יעצט האלט מען די גמרא דף נ ד עמוד ב' אינגאנצן אונטן, פיר שורות פון אונטן, תא שמע, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכי' עליו השלום, מיין חודש'ליכע sponsor רבי צבי יודא פאלמאן לעילוי נשמת זיין טאטע הרב הגאון רבי זייער זישע בר' משה אירי עליו השלום, אויך האט איינער געבעטן מזכיר צו זיין לזכות זיין זון זאל ווערן אנגענומען בקרוב אין א חדר. מינדל, לזכות גבריאל בן מינדל. so אונז האבן געלערנט א כלל פון ר' נחמן, אז ווען חזל נוצן די לשון עד, מיינט עס ולא עד בכלל. למשל, just לסבר את האוזן, א זאך וואס יעדער קען פארשטיין, אז איך זאג אז איינער וואס קויפט א policy ביז 20 טעג וועט באקומען די זכות פון די שיעור בחינם, מיינט עס ולא עד בכלל מיינט די צוואנציגסטע טאג you missed the boat already, right? ביז 20 טעג, פשוט זאלסט קענען פארשטיין וועגן וואס מ'רעדט, איז gonna lose the once in the lifetime opportunity פון באקומען א sponsorship פאר א שיעור בחינם. so תא שמע, האב געלערנט אין א משנה מסכת כלים, הדקין שבכלי חרס, מ'רעדט דא פון קליינע כלי חרס, כלי חרס'ן וואס ווערן צובראכן, א כלי חרס איז א כלי איז מקבל טומאה, טאמער ס'איז אויס כלי איז עס נישט מקבל טומאה, וויפיל דארף עס נאך קענען האלטן ס'זאל נאך אלץ האבן א שם פון א כלי? so די קליינע כלים פון כלי חרס, הן, סיי די כלי אליינס ווען ס'איז גאנץ, וקרקעותיהן, סיי טאמער די ווענט פון די כלי איז אראפגעפאלן, ס'איז יעצט נאר דא די bottom, ודופנותיהם, אדער טאמער די ווענט שטייט נאך, יושבין שלא מסומכין, זיי שטייען נאך אן קיין support, אזוי ווי א טיש וואס איז קרום, א בענקל וואס איז קרום, קען מען אמאל אונטערלייגן עפעס זאל עס balance ן, הייסט עס נאך אלץ א כלי, ס'הייסט נאך אלץ א בענקל אדער א טיש. אבער אויב ס'איז צוטיילט אין פיר חלקים, האט עס פארלוירן די נאמען פון די כלי. נ ה עמוד א', so ווי לאנג קען עס נאך הייסן א כלי? שיעורן בכדי סיכת קטן. טאמער איז נאך דא א כלי קיבול אז ס'קען נאך האלטן גענוג oil צו שמירן די קליינע פינגער פון א newborn baby וואס איז היינט געבוירן געווארן, הייסט עס נאך א כלי. פון יענע שיעור ועד לוג. דער שיעור פון כדי סיכת קטן איז לגבי שברי כלים איז מיט די כלים וואס גאנצערהייט האט מען זיך געווען גאנץ האט עס געקענט האלטן ביז א לוג. טאמער די כלי האט געקענט האלטן מער פון א לוג, דעמאלס דארף איך האבן א גרעסערע שיעור ווי די שיעור סיכת קטן, that wouldn't be enough צו דאך זאל נאך האבן די שם פון די כלי. so מאי לאו, לכאורה זעהט מען אז לוג איז כלמטה. די לוג, די amount פון די, טאמער די שיעור כלי איז exactly ווי א לוג, האט עס א דין אזוי ווי ווייניגער ווי א לוג, אז וואס? עס וועט נאך קענען האבן די שיעור פון כדי סיכת קטן וואס איז א קליינע שיעור. זעהט מען אז די ווארט עד מיינט עד ועד בכלל. ס'איז א סתירה צו רב נחמן וואס האט געזאגט אז עד מיינט עד ולא עד בכלל. ס'איז דא לא איז נישט קיין ראיה ווייל לוג כלמעלה, די שיעור פון א לוג וואלט שוין געווען above, so עד עט מיינען ולא עד בכלל, so א כלי וואס איז exactly א לוג עט שוין ווערן pushed ארויף צו די נעקסטע שיעור. קומט אויס ווי מ'האלט יעצט, די כלל פון די משנה איז, יעדע כלי וואס גאנצערהייט וואלט געווען גרעסער, דאמאלס דארפסטו די שברים זאלן אויך זיין גרעסער ס'זאל נאך remain ען מיט די נאמען פון די כלי, ס'זאל נאך, למשל א five gallon fish tank איז נישט גענוג כדי סיכת קטן, ס'דארף זיין א גרעסערע שיעור. און די גמרא גייט צוברענגען נאך צוויי דריי אנדערע פעלער ווי מ'זעט אויך די לא ס'מיינט עד ועד בכלל, און די גמרא זאגט ניין ס'מיינט לא ולא עד בכלל. תא שמע, לאמיר זען ווייטער פון די נעקסטע פאל פון די משנה, מלוג ועד סאה, טאמער די כלי פון די וואס האט זיך צובראכן איז געווען האט זיך געקענט האלטן זיך פון א לוג ביז א סאה, א סאה איז 24 לוג, פארוואס? ווייל ס'דא פיר לוג אין א קב, און יעדע קב האט זעקס סאה, קומט אויס four times six איז 24, so ס'איז א סאה איז 24 לוג, על כל פנים שטייט דארטן מלוג עד סאה איז ברביעית, אויב די שברים קענען האלטן א פערטל פון א לוג איז עס מקבל טומאה, so מאי לאו סאה כלמטה, so די צובראכענע כלים דארפן קענען, וואס פון א כלי וואס האט געהאלטן א סאה איז מקבל טומאה, אויב זיי קענען נאך האלטן א רביעית אזוי ווי א כלי וואס האט געהאלטן ווייניגער ווי א סאה. זעהן מיר פון די משנה אז די ווארט עד מיינט עד ועד בכלל, א סתירה צו רב נחמן, זאגט גמרא לא, סאה כלמעלה, we're gonna push it up, ס'מיינט ולא עד בכלל, א כלי וואס האט געהאלטן א סאה דארף קענען האלטן א האלבע לוג, נישט א פערטל לוג אזוי ווי פריער א רביעית, נאר א האלבע לוג which is basically double פון א פערטל, right? האלב איז double פון א פערטל, 50% איז double 25. תא שמע, שטייט ווייטער דארט אין די משנה, מסאה ועד סאתים, א כלי וואס האט געקענט האלטן א סאה ביז צוויי סאה איז די שיעור ביי חצי לוג א האלבע לוג, דעמאלס איז מקבל טומאה. so מאי לאו סאתים כלמטה, אז די צובראכענע כלים וואס קומען פון א צוויי סאה זענען מקבל טומאה טאמער ס'קען האלטן א האלבע לוג, אזוי ווי א צובראכענע כלי פון ווייניגער ווי סאתים, זעהן מיר ווייטער, עד מיינט עד סאתים, עד ועד בכלל, א סתירה צו ר' נחמן, זאגט די גמרא לא, סאתים כלמעלה, ס'גייט ארויף אויף די נעקסטע level, ס'איז נישט ועד בכלל, א כלי וואס איז exactly סאתים דארף שוין האבן א גאנצע לוג, כדי ס'זאל קענען זיין מקבל טומאה. זאגט די גמרא די אלע דריי תירוצים וואס האבן יעצט געהאט, איז נישט קיין ריכטיגע תירוץ, פארוואס והתניא אונז האבן געלערנט בפירוש אין א ברייתא שטייט דארטן וועגן צובראכענע כלים, לוג כלמטה, די כלי וואס קען האלטן א לוג האט א דין אזוי ווי ווען ס'איז exactly א לוג אזוי ווי ווייניגער ווי א לוג, אז ס'דארף האבן די שיעור כדי ס'זאל קענען מקבל זיין טומאה. סאה כלמטה, ס'גייט אויף אראפ. סאתים, צוויי סאה איז כלמטה אזוי ווי ווייניגער. שטייט בפירוש אין די ברייתא אז די משנה וואס רעכנט די אלע שיעורים מיינט עד ועד בכלל און לכאורה האבן מיר א ראיה פון די ברייתא בפירוש דלא כר' נחמן. so די גמרא גייט ענטפערן, אין הכי נמי, ס'איז טאקע נישטא דער כלל אז עד מיינט עד ולא עד בכלל, נאר ס'דא א נייע כלל, אלעמאל גיי איך גיין לחומרא. אויב איז די חומרא צו זאגן עד ועד בכלל, זאל זיין אים אזוי גיין. אויב איז די חומרא צו זאגן עד ולא עד בכלל, שיהיה, איך גיי אלעמאל גיין לחומרא. זאגט די גמרא התם דארטן ביי די שברי כלים, דער ועד בכלל איז לחומרא, ווייל אונז זאגן כדי ס'זאל זיין די שיעור פון די שברים א קליינע שיעור זאל זיין מקבל טומאה, איז דאס א חומרא. so ר' נחמן איז מודה אז די עד וואס שטייט דא מיינט ועד בכלל אויב ס'איז לחומרא. ווייל מיט דעם זאגט מען אז אזוי ווי זאגט מען ביי די איסור, א איסור איז א שיעור טריפה, מיינט עס עד ולא עד בכלל, אזוי ווי ר' נחמן האט געזאגט, ווען ר' נחמן זאגט ולא עד בכלל איז דאך נישט געמיינט אז אלעמאל איז עס ולא עד בכלל, נאר די עד גיי איך אלעמאל נוצן לחומרא, ולא עד בכלל איז לחומרא, גיי איך אזוי זאגן, אזוי ווי ר' נחמן האט געזאגט עד כאיסור איז כשר, אבער כאיסור איז שוין נישט כשר, ועד בכלל ווען ס'איז א חומרא, על איך זאגן אזוי, ביז א לוג, ביז א סאה, ביז סאתים, אזוי ווי מ'האט געשמועסט. פארוואס זאג איך אלעמאל לחומרא? דאמר רבי אבהו אמר רבי יוחנן, כל שיעורי חכמים להחמיר, אלעמאל ווען די חכמים האבן געגעבן א שיעור, we're always gonna push it up צו די הארבערע פלאץ, צו די הארבערע שיעור. חוץ, there's one exception to the rule, מכגריס של כתמים. ווען ס'קומט צו די שיעור גריס פון א בגד פון א פרוי וואס איז נישט ריין, דעמאלס גייט מען זאגן אז טאמער ס'איז exactly א גריס, עט עס נאך זיין okay. דעמאלס להקל העט מען מיקל זיין, קומט אויס ס'עט נישט זיין אזוי ווי מער פון א גריס, נאר ס'עט זיין אזוי ווי ווייניגער פון א גריס און זי עט נאך אלץ זיין ריין. די reason פארוואס מ'איז מיקל ביי די שיעור, איז היות די גאנצע דין כתם איז נאר א דרבנן'דיגע הלכה, ווייל מדאורייתא איז עס נאר א פראבלעם אויב ס'איז געווען א הרגשה, ווייל שטייט דם יהיה זובה בבשרה, לערנט מען ארויס ס'זאל זיין א הרגשה, טאמער ס'איז נישט געווען קיין הרגשה איז נאר א דרבנן'דיגע הלכה, ממילא איז מען נישט געגאנגען צו די next level מחמיר צו זיין. דייקא נמי כ'וועל טאקע ברענגען א ראיה דאס איז די ריכטיגע מהלך, דקתני עלה דההיא, אונז האבן געלערנט דארטן אין די ברייתא, אונז האבן עס געהאט נעכטן ביי א שטריק וואס קומט ארויס פון די בעט, די אמאליגע בעט איז געווען די frame, די wooden frame, מ'האט געלייגט שטריק אהין און צוריק, ס'איז געווען אזוי ווי א leash, מ'האט עס געקענט ארויפשלעפן, אדער האט מען געהאט טאמער ס'איז געווען גענוג לאנג האט מען געקענט צובינדן די קרבן פסח. שטייט דארטן חמשה כלמעלה, טאמער די שטריק איז לאנג פינף טפחים איז עס אזוי ווי מער פון פינף, אפילו די שטריק איז לאנג פינף טפחים איז עס טמא אזוי ווי מער פון פינף טפחים. ווען די משנה זאגט ביז פינף מיינט נישט מיינט עס ולא עד בכלל, right? פינף איז שוין טמא. עשרה כלמטה, אז אפילו ווען די שטריק קומט אן אזוי ווי exactly צו צען טפחים, אזוי ווי ווייניגער ווי צען טפחים פון פינף ביז צען איז טמא, exactly צען גייט אויך זיין טמא. זעה איך אז עד מיינט אלעמאל תמיד לחומרא. און פון דא איז שוין זייער א שטארקע ראיה, ווייל דא אין די משנה אליינס, אין איין משנה, גייט עס גיין די צוויי opposites, איין מאל גייט עס גיין עד ועד בכלל, דאס איז פון פינף ביז צען, ווען די משנה זאגט ביז פינף איז ריין איז עד ולא עד בכלל, פינף איז שוין טמא. די הסבר איז אזוי ווי מען האט יעצט געשמועסט, ווייל אלעמאל גייט מען גיין לחומרא. מענין לענין. וואס איז די הלכה פון חמשה און עשרה? אויב חמשה טאמער די שטריק פון פינף ביז צען טפחים איז עס מקבל טומאה, הייסט האט עס א שם כלי, even דאס נישט איבריג פון צען איז סתם אזוי ווי א לאנגע שטריק וואס הענגט אראפ איז נישט קיין כלי, פינף ביז צען קען מען האט מען use פאר עס, אדער עס ארויפצושלעפן די steps ווען מען קריכט ארויף די attic און מען גייט ארויף אויף די לייטער גייט מען צובינדן צו די גארטל און אזוי ארויפקריכן, אדער צוצובינדן די קרבן פסח, so דאס איז official use to it, טאמער עס איז צו לאנג, ווען דיין תפילין איז צו צו לאנג גייסטו ארום צוואנציג מאל, פון פינף ביז צען איז מקבל טומאה. ווייניגער ווי פינף אדער מער פון צען איז נישט מקבל טומאה. ווייניגער האט קענסטו גארנישט טון מיט עס, ס'איז צו קליין. מער איז שוין צו לאנג, אזוי ווי די לאנגע לאנגע רצועות. אבער מענין לענין, ווען מיר גייען לחומרא, רבי יצחק זילבערשטיין אין זיין ספר נפלאותיך עשיך ברענגט א מעשה אז אסאך יארן צוריק איז ער געפארן פון תל אביב קיין ירושלים אויף א באס, לעבן אים איז געזעצן דער סטראפקובער רבי, טאטע פון די סטראפקובער רבי פון ירושלים, און ער האט געזעצן אזוי איינגעקנייטשט, אכטונג געבן אויף די אויגן, און פלוצלינג האט ער אויפגעהויבן די אויגן, און גלייך אקעגן דעם געווען א פרסומת, אזא ad, פון א גאר א מיסע נישט צניעות'דיגע בילד. איז ער אויפגעשטאנען, גייט צו צו די driver, און ער האט פארלאנגט מיט א שטארקייט, נעם אראפ די picture. זאגט דער driver, איך ווייס נישט וואס דו ווילסט, לאז מיך אפ. זאגט ער, איך האב באצאלט, זאגט דער רבי, איך האב באצאלט full price, און there's no reason איך זאל דארפן קוקן אויף נישט קיין איידעלע זאכן, אויף ראיות אסורות. זאגט דער driver, בשום אופן נישט דא וואס רעדן, איך לאז מיך אפ. ער האט געבעטן צוויי דריי מאל, ער האט נישט מסכים געווען. Now, what he did next shocked everybody. דער רבי בכבודו ובעצמו שטעלט זיך אויף אויפן באנק, ער גייט צו צום וואנט און רייסט אראפ די picture, צורייסט עס אויף שטיק שטיקער. און דא דער driver lost it. האט זיך אויסגערופן, instead פון גיין צו די נעקסטע bus stop גייט מען גלייך צום police station און זאל מען טון וואס מען דארף טון, עס איז public property, מען האט נישט קיין רעכט מזיק צו זיין. אזוי ווי דער driver האט עס געזאגט, זאגט דער סטראפקובער רבי, נו נו, אויף דעם האב איך געווארט, איך ווארט שוין א לאנגע צייט זאל קענען מאכן א קידוש השם, עס מיך ארייננעמען דארטן אין police station, עס זיין א קידוש שם שמים ברבים, איך בין גרייט, איך וועל זיי מסביר זיין פארוואס איך האב עס געטון, זיי זאלן מיך נאך געבן רשות אז פון יעצט און ווייטער זאל איך קענען פארן אויף א ריינע באס. בקיצור, ער האט זיך ארומגעדרייט צו די רעסט פון די עולם אויפן באס און ער זאגט, דו מיינסט, עטס מיינסט אז מען וועט מיך צווינגען צו צאלן full price און איך זאל זיין געצווינגען צו קוקן אויף אזעלכע מראות אסורות? זיכער נישט! ער האט גערעדט מיט א כח, מיט א זיכערקייט, און די עולם האט מסכים געווען מיט אים, און דער driver האט געמאכט א U-turn און איז ווייטער געגאנגען אויפן וועג כאילו לא היה. האט רבי יצחק זילבערשטיין געטראכט, געזאגט אז מענטשן האבן זענען צוגעקומען צו אים און געזאגט, איך פארשטיי נישט, ווער האט אים געבעטן צו קוקן? פארוואס פארוואס האט ער רעכט? קוק נישט! Control דיך, קוק נישט! האט רבי יצחק זילבערשטיין געענטפערט אז זעט אויס יעדער איינער האט א special יצר הרע וואס איז פאר זיין, according צו זיין גרויסקייט, זעט אויס דו האסט נישט אזא גרויסע יצר הרע, אבער זעט אויס ער האט א גרויסע יצר הרע ער קען זיך נישט control ן, אבער דאס איז קלאר, ס'האט געמאכט א גרויסע רושם פאר יעדער איינער וואס איז דארט געווען, מ'האט עס געדענקט פאר א לאנגע צייט. געשטאנען ווייטער די משנה, ניטל הטחול, טאמער ס'איז מ'האט אוועקגענומען די ארויסגענומען די spleen פון די body איז עס נישט קיין טרייפה. אמר רב עוירא משמיה דרבא, לא שנו אז די בהמה איז נאך כשר, אלא ניטל איט וואס קאמפליטלי רימאווד. אבל ניקב, טאמער געווען א לאך אין די spleen, ס'איז נאך געבליבן טרייפה איז עס א טרייפה, ווייל ווילאנג ס'איז נאך דארט מיט א לאך, ליגט עס, ס'גייט ארויס bile, און ס'קען מאכן א real infection. מה שאין כן אז ס'איז נישט דארט, איז עס ארויסגענומען, ס'איז ארויסגענומען איז ארויסגענומען. וואס איז רבי יוסי בר אבין, ואיתימא רבי יוסי בר זבידא, ער האט געפרעגט פון א משנה ווייטער דף ס"ח עמוד א', שטייט דארטן, החותך מעובר שבמעיה, איינער שניידט אריין, ער שטעקט אריין די הענט אינעווייניג און ער שניידט ארויס א שטיקל, ער שניידט א שטיקל פון די עובר אין די בויך פון די מאמע און ער לאזט די שטיקל אינעווייניג. עס ווייסט נאך ס'דא א דין פון א בן פקועה, מען קען עסן א בהמה דורך שעכטן די מאמע איז די קינד וואס איז אינעווייניג איז מותר, even though ס'לעבט נאך, מען קען עס עסן אן קיין שחיטה, וואס? נאר טאמער מ'שעכט די מאמע, יא. ס'ווערט כשר צוזאמען מיט די מאמע. טאמער ס'א טאמער די מאמע שטארבט naturally און מ'מאכט שנעל א C-section נעמט ארויס די בהמה. ני, ס'קומט ארויס סתם אזוי, קיין. בשעת די מאמע לעבט ווערט עס נישט כשר, כ'מיין עס ווערט נישט כשר. ס'ווערט כשר מיט שעכטן פון די מאמע. שעכט מיט שעכטן. ס'איז א חותך איבער. ס'איז אזוי ווי א שטיקל פון די מאמע. ס'איז כאילו א פיס פון די מאמע, אזוי ווי די פיס ווערט מותר, ווערט די קינד אויך מותר. ס'האב איך געשמועסט אמאל. אין אוסטרעליע האט מען געטרייט. אוסטרעליע האט איינער געטרייט צו מאכן א farm פון אזעלכע בהמות, ווייל ס'דא א שיטה וואס האלט, איין שיטה וואס האלט אז לדורי דורות פעלט נישט אויס קיין שחיטה פון די סארט בהמות, האט ער געוואלט בויען א farm ס'זאל זיין multiple multiple אזעלכע בהמות און basically האבן אוועקנעמען די פראבלעם פון שחיטה, האסט נישט די פראבלעם פון anything. אבער די רבנים זענען ארויסגעקומען זייער זייער שטארק, מ'האט פארגעסן, יא, מ'האט נישט מסכים געווען, מ'פארט פארלירן די גאנצע sensitivity צו שחיטה, ס'קען נישט ארבעטן. על כל פנים, שטייט דארטן אזוי, החותך מעובר שבמעיה, ער האט איבערגעלאזט די שטיקל וואס ער האט געשניטן inside די בהמה, און נאכדעם האט ער גע'שחט'ן די מאמע, מותר איז דער שטיקל וואס מ'האט separated פון די קינד, איז מותר באכילה אזוי ווי די עיקר פון די עובר, און there's no issue פון אבר מן החי. טאמער האט ער אבער געשניטן מן הטחול פון די spleen און מן הכליות פון די kidneys פון די בהמה אליינס, וואס הייסט פון די מאמע, אפילו ער לאזט עס איבער inside די מאמע בשעת די שחיטה, אסור באכילה, איז אסור אלס אבר מן החי, איז משמע, נאר וואס מען האט געשניטן פון די טחול אדער פון די כליות איז אסור באכילה, אבער הא בהמה גופא, די רעסט פון די בהמה שריא וואלט געווען מותר. Right, ס'ווערט נישט קיין טרייפה, even though מ'האט געשניטן א שטיקל פון די spleen, וואס איז זיכער א דין אזוי ווי א נקיבה, אזוי ווי ס'האט מען געמאכט א לאך אין די אבר, לכאורה איז א סתירה צו רבא, רבא האט געזאגט אז אויב ס'דא א לאך אין די spleen ווערט א בהמה א טרייפה, זאגט די גמרא הוא הדין דאפילו בהמה נמי אסירא, טאמער ס'איז סתם א שטיקל, אזוי ווי רבא האט געזאגט ס'וועט זיין אסור. איי פארוואס שרייבט מען אזא לשון? נאר איידער תנא רישא מותר באכילה, היות ס'שטייט דארט אין די רישא פון די משנה אז די אבר וואס מ'לאזט איבער inside א גאנצע אבר איז מותר באכילה, תנא נמי סיפא אז וואס ער האט געשניטן פון די טחול איז אסור באכילה even though נישט נאר די שטיקל איז אסור נאר די גאנצע בהמה גייט זיין אסור ווייל ס'איז א טרייפה. ואיבעית אימא אויב דו ווילסט וועל איך זאגן א צווייטע תירוץ, ניקב לחוד ונחתך לחוד, ס'דא א גרויסע חילוק ס'איז אפגעטיילט די שניידן די לאך אין די אין די spleen ווי ווען ס'דא א לאך versus די אנדערע, ווען מ'מאכט די לאך איז עס א טרייפה, טאמער מ'שניידט אפ די שטיקל איז נישט קיין טרייפה, אזוי האט מען געוואלט ברענגען פון די משנה פון החותך מן הטחול ומן הכליות איז אסור באכילה איז משמע נאר וואס מ'האט געשניטן פון די טחול איז אסור אלץ אבר מן החי אבער די רעסט פון די בהמה איז מותר און ס'איז נישטא קיין איסור טרייפה. אונז האבן געהאט ביידע. אז מען שניידט א שטיקל, מען שניידט ארויס די גאנצע איז עס כשר. אבער ווען מען מאכט א לאך, דעמאלסט איז עס א טרייפה. זאגט ער פשט אז ס'וועט נאך אלץ זיין א פראבלעם. נאך אלץ זיין טרייפה. לערנט ער יעצט פשט אז ס'וועט נאך אלץ זיין טרייפה. ניקב לחוד ונחתך לחוד. די חלק וואס מען האט געשניטן. אויב מען האט געמאכט א לאך איז א טרייפה אזוי ווי רבא האט געזאגט. טאמער האט מען נאר געשניטן די א חלק איז עס באמת נישט קיין טרייפה. אבער ס'וועט זיין א פראבלעם פון אבר מן החי. גייסט האבן א אנדערע issue, נישט אלס טרייפה אבער אלס א פראבלעם אלס אבר מן החי. אבער די rest פון די בהמה לויט די וועג עט זיין מותר און נישט האבן קיין דין פון א טרייפה. אזוי ווי רחמנא לצלן ווען מ'דארף שניידן א חלק פון די האנט אדער פון די פיס איז בעסער, איך מיין medical infection wise איז מסתמא בעסער ווי אראפצונעמען די גאנצע זאך, ווייל לאזט איבער א שטיקל איז סאך מער prone פאר infection. מיין ברודער געהאט א accident און האט ארויסגעלאזט spleen און עס איז געווארן צוזעצט און האט ארויס די גאנצע זאך. די גאנצע זאך? מען קען לעבן אן א spleen? ער לעבט שוין יארן מיט זיי, געווען 8 יעריג אינגל. אה, okay. יענער טוט דו לאזט איין ציין פאר ציין. איין kidney האט מען אויך ארויסגענומען. וואס kidneys? איז דא אסאך מענטשן וואס. יא, אבער ארויסנעמען kidney מיט זיין spleen. Wow. Okay. ער זאגט אז מען לאזט איבער איין ציין פאר ציין ווייטאג. ער זאגט מען לאזט צוויי ניתלי הכליות, so מען האט ארויסגענומען די kidneys. אמר רחש בר פפא משמיה דרב. לקתה בכליה אחת, אז מ'האט באקומען א infection מיט איין kidney, לאמיר זאגן ס'איז געווארן פול מיט pus, טרייפה איז א טרייפה, און זיכער אויב ביידע האבן באקומען די מכה, דאן איז זיכער אז ס'וועט זיין א טרייפה. דער שיעור איז sponsored ביי רינועל. יא, איך האב אסאך הכרת הטוב פאר זיי. אמרי במערבא, האט מען געזאגט אין ארץ ישראל לגבי די דין פון רב, והיא דמתאה לכיסא, ס'מוז זיין אז די קראנקייט איז געקומען למקום חריץ, ביי די פלאץ פון די חריץ פון די כליה, דאס הייסט די פלאץ ווי אלע veins ווערן connected דארטן צו די kidney, דארט ווי ס'איז connected צו די rest פון די body, יא ס'איז אזוי ווי א separate stand alone פייער. ס'איז אין די חלב, מ'גראבט עס אויף, און ס'איז אבער דא איין פלאץ ווי ס'איז connected צו די internal organs. ווי והיכן מקום חריץ, ווי איז דער פלאץ ווי ס'איז connected? לחיורא דטיסא מתנא, צו די ווייסקייט וואס איז אונטער די hips פון די בהמה. אמר ר' נחוניא, שאלתינהו לכולהו טריפאי דמערבא, איך האב געפרעגט אלע מורי הוראות פון די וואס זענען experts אין דיני טריפות, למשל די עדה האט א שחיטה division, right? האט א special ס'דא פאר כשרות, די סארט כשרות, די סארט מילכיגס division, ס'דא א שחיטה division, דארט האט זיי געפרעגט, ואמרו לי זיי האבן מיר געזאגט, הלכתא כרחש בר פפא, אז א כליה וואס האט באקומען א מכה איז א טריפה, ולית הלכתא כרב עוירא וואס האלט אז א טחול, א spleen וואס האט א לאך, איז זאגט ער זאגט אז ס'איז טריפה, מען האלט נישט אזוי ווי אים נאר די בהמה גייט זיין כשר. און די גמרא זאגט אביסל מער guidelines, דרב עוירא נמי לא אמרן, זיי האבן נישט געזאגט אז הלכה איז נישט אזוי ווי רב עוירא אלא בקילשי, נאר ביי די דינע חלק פון די spleen דעמאלס ווערט ער נישט קיין טריפה, אבל בסומכא מיט די דיקע חלק, טריפה וועט ער יא זיין א טריפה. ואי אישתייר ביה כעובי דינר זהב, אויב ביי די דיקע חלק פון די spleen איז געבליבן אזוי דיק ווי א גאלדן דינר, כשרה איז עס כשר אפילו ווען ס'איז ביי די דיקע חלק פון די spleen. נאר ס'איז בכלל נישט קיין גרויסע שיעור. די גמרא זאגט אין חגיגה דף כז, ביי די end פון די מסכתא, זאגט ריש לקיש, אז די אור של גיהנום איז נישט שולט אפילו אין א פושע ישראל, ס'איז א געוואלדיגע לימוד זכות. ווי ווייסט מען אז ס'איז נישט שולט די אור של גיהנום? א קל וחומר פון די מזבח הזהב. די מזבח הזהב איז בעצם געווען א מזבח של עץ. נאר וואס דען? ס'איז געווען בציפה בזהב, צוגעדעקט א coating א layer אזוי ווי די היינטיגע furniture. יא ס'איז א plywood צוגעדעקט מיט א דינע layer פון א veneer, א דינע layer פון האפנטליך האלץ whatever it should be. זאגט ריש לקיש מה דאך די מזבח של זהב וואס האט נאר אזוי דיק ווי א דינער זהב, רשי זאגט דארטן אויף דעם דבר מיעוט, ס'איז זייער ווייניג, עם כל זה איז די אור נישט שולט אויף דעם, איז א פושעי ישראל וואס זענען מלאים מצוות כרימון, על אחת כמה וכמה וועט די אור של גיהנום נישט קענען שולט זיין, אבער וואס זעהן מיר פון דעם? אז די דיקקייט פון א דינער איז זיכער א דבר מיעוט אזוי ווי רשי האט דארט געזאגט. אמרי במערבא האבן געזאגט אין ארץ ישראל, כל הפוסל בריאה, יעדע מכה, יעדע issue וואס מאכט א טרייפה, טאמער ס'וואלט געווען אין די לונגען, כשר בכליה, ביי א kidney איז עס נישט קיין issue. שהרי, נקב פוסל בריאה, א לאך אין די liver, אין די לונגען, איז א, מאכט די בהמה פסול, טרייפה. וכשר בכליה, א לאך אין די לונגען מאכט עס נישט קיין טרייפה. זאגט די גמרא וכל שכן היכא דכשר בריאה כשר בכליה, ס'איז זיכער אויב ס'איז כשר אין די לונגען איז זיכער כשר טאמער די זעלבע מכה איז אין די kidney. מתקיף לה רב תנחומא כללי, really איז דאס א נייע guideline מ'גייט compare ן kidneys צו liver, והרי מיגלא, pus, דכשר בריאה, ביי א לונג איז נישט קיין פראבלעם, ופסיל בכליא. ביי א kidney איז עס יא א פראבלעם, ס'האט דאך געשמועסט אז א kidney וואס איז פול מיט pus איז א טרייפה, ס'האט מען געשמועסט טאמער ס'איז מיט וואסער איז עס כשר, אבער טאמער ס'איז מיט pus איז עס א טרייפה. זעהן מיר ס'דא פגמים, ס'דא אישוס וואס פסל'ן נישט ביי די liver, ביי די לונגען, און ס'פסל'ט יא ביי די kidney. והרי מים זכין, דכשרים, הכא והכא, מ'זעהט אנדערע זאכן, clear water א blister, איז כשר סיי ביי די לונגען סיי ביי די kidney, אונז האלט מיר כ נ ה' עמוד ב', אביסל אריין די ברייטע שורות. אלא אמר רב אשי, טריפות קא מדמיא להדדי, דו גלייכסט צו טריפות פון איין סארט מאכל צו די צווייטע, אין אומרים בטריפות זו דומה לזו, מען מאכט נישט קיין גזירה שוות און היקשות צווישן איינס צום צווייטן, זיי האבן אלע אנדערע guidelines, מען קען נישט אליינס צוגלייכן איינס צום צווייטן. שהרי חותכה מכאן ומתה, ס'איז דא פארשידענע פלעצער, מ'האט שוין געהאט אין די גמרא אויבן, ווען מען שניידט פון די צווישן די knie און די און די ankle, קען די בהמה שטארבן דערפון, מען שניידט העכער פון דעם, וואס איז א גרעסערע organ, און ס'וועט נישט שטארבן, חותכה מכאן וחיתה, זעהן מיר, מען קען נישט צוגלייכן קיין איינס צום צווייטן, ס'איז אנדערע guidelines, ס'איז א case by case basis, מען קען נישט אליינס מאכן די פארשידענע דינים on its own. זאגט די גמרא ווייטער וועגן די ריינע וואסער און מים זכין וואס אונז האבן געזאגט כשרים אז ביי א kidney איז עס כשר, לא אמרן אלא דצילא נאר טאמער ס'איז clear וואסער, אבל עכורא טאמער ס'איז blurry וואסער, טריפה איז עס א טריפה. וכי צילא נמי אפילו ווען מ'זאגט אז clear איז okay, לא אמרן אלא דלא סריח נאר טאמער ס'האט נישט קיין שלעכטע ריח, אבל סריח טאמער ס'שמעקט נישט גוט, טריפה האט עס א דין פון א טריפה. הכליא שהקטינה, טאמער א kidney איז געווארן זייער קליין וועגן א קראנקייט, it shrank, בדקה, טאמער ס'איז א בהמה דקה, ווי קליין קען עס ווערן ס'זאל נאך אלץ זיין כשר? עד כפול ביז די size פון א בונדל. בגסה, א בהמה גסה ווערט עס א טריפה, עד כענבה בינונית, ווילאנג ס'איז די size פון א mid size grape, נישט צו גרויס נישט צו קליין, איז עס נאך okay. אבער זעהן מיר דא א יסוד אז ווען ס'פעלט א אבר אינגאנצן ווערט עס נישט קיין טריפה וועגן דעם. טאמער ס'איז נאך אלץ דא נאר ס'איז געווארן קליין איז עס הארבער און ס'קען ווערן א טריפה. רבי דוד שמואל האט געוואלט זאגן א הסבר אין דעם, ווען ס'פעלט א אבר אינגאנצן קומען אנדערע איברים, אזוי ווי האסטו געזאגט וועגן די spleen, and they make up for it, they do their job, אבער טאמער ס'איז נאך אלץ דא און ער ארבעט נישט ווי ס'דארף צו זיין, וועט ער מאכן פראבלעמען. so כ'געדענק נאך די liver surgery, מ'האט ארויסגענומען בשעת, מ'האט געשמועסט בשעת מ'נעמט ארויס די, די, מאכט די liver surgery נעמט מען ארויס די gall bladder as well, ס'זאל די bile זאל נישט leak ען, און מ'ווארנט אן פארדעם אז די ערשטע תקופה נאך די surgery זאל מען נישט עסן נישט קיין fatty foods און נישט קיין spicy foods. פארוואס? ווייל די gall bladder handle ט די חלק, אבער eventually די אנדערע איברים לערנען זיך צו, און זיי לערנען זיך אויס צו deal ן דערמיט, עס איז נישט קיין פראבלעם. ביי אונז אין די משפחה א גרויסע זאך spicy peppers, עס איז דא זאכן וואס איז דא א מסורה על כל פנים, די body לערנט זיך אויס צו deal ן דערמיט. די body לערנט זיך אויס צו deal ן דערמיט. צוזאמען מיט די liver. די gall bladder נישט. איך האב נישט קיין אישוס. איך האב נישט פשוט בסייעתא דשמיא נישט קיין אישוס. אבער דער שמואל האט געברענגט א א לסבר את האוזן האט ער געזאגט א beautiful משל. האט ער געזאגט אז ווען איינער האט א ארבעטארער, ער fire ט א ארבעטארער, יא, גייען אנדערע מענטשן will take over the job, somehow מענטשן will cover for the loss פון manpower, ס'וועט ווערן געדעקט. טאמער דו האסט א ארבעטארער וואס טויג נישט, און א שלעכטע attitude און ער bother ט, עט ער קאליע, נישט נאר ער וועט נישט טון זיין ארבעט אזוי ווי עס דארף צו זיין, ער וועט נאך קאליע מאכן פאר אנדערע. זעה מיר אז עפעס וואס איז דארט, ס'איז נישט גוט, ס'איז קראנק, get rid of it, נעם עס ארויס און מען וועט שוין deal ן דערמיט, מען וועט זיך א עצה געבן. next ע משל אין די משנה איז געווען ניטל לחי התחתון, מען האט ארויסגענומען די lower jaw, איז נאך אלץ כשר. אמר רבי זירא, לא שנו אז נאך בהמה איז נאך כשר ווען מען האט ארויסגענומען די lower jaw, אלא שיכולה לחיות על ידי ליעיטה והמראה. אז מען קען נאך, די מענטש קען אריינלייגן די עסן אריין towards די, דארט ווי מען שלינגט די בית הבליעה, און ער קען נאך שלינגען. אבל אינו יכולה לחיות על ידי ליעיטה והמראה, טאמער ס'איז אזוי messed up אז ס'קען אפילו נישט שלינגען, דעמאלס obviously איז עס א טרייף, עס גייט דאך נישט קענען לעבן, ער גייט נישט לייגן קיין IV און מאכן א feeding tube אז די בהמה זאל קענען לעבן, אז עס קען נישט שלינגען דעמאלס וועט ער שטארבן. ניטלו אם שלטה מען האט ארויסגענומען די רחם, תנא האט מען געלערנט אין א ברייתא היא האם די רחם היא תרפחת, טיילמאל שטייט רופט מען עס אן תרפחת, והיא שלפוחית טיילמאל רופט מען עס אן שלפוחית, אלץ אנדערע נעמען, bottom line ס'מיינט די רחם. ואחריתא, טאמער די לונגען זענען זיך צוזאמגעצויגן געווארן, ווענדט זיך. בידי שמים, טאמער ס'איז געשען דורך א בליץ א דונער, ס'האט זיך דערשראקן, כשרה איז עס כשר. תנו רבנן. טאמער האבן געלערנט אין א ברייתא, איזו חריתא, וואס מיינט חריתא? כל שצמקה ריאה שלה, אז די לונגען האבן זיך צוזאמגעצויגן בידי שמים. יא, אזוי האט מען געשמועסט פון דונערן און בליצן, כשרה איז עס כשר. טאמער ס'איז געווען בידי אדם, א מענטש האט געמאכט בו און האט זיך דערשראקן, דעמאלסט איז עס א טרייפה. רבי שמעון בן אלעזר אומר, אף בידי כל הבריות, נישט קיין חילוק וועלכע חיה, למשל א לייב האט געשריגן, איז עס די זעלבע הלכה. now which way? טאמער א לייב האט געשריגן איז עס אזוי ווי בידי שמים און ס'איז כשר, אדער אזוי ווי בידי אדם און ס'איז טרייפה. איבעיא להו, רבי שמעון בן אלעזר, ארישא קאי אויף בידי שמים עס איז מותר לקולא, אדער או אסיפא קאי לחומרא אזוי ווי בידי אדם און ממילא קומט ער מחמיר זיין. תא שמע, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, תניא, חריתו בידי אדם טריפה, טאמער עס איז געווען דורך א מענטש איז עס א טריפה, רבי שמעון בן אלעזר אומר אף בידי כל הבריות איז עס אויך א טריפה, זעהן מיר מפרש אין די ברייתא אז שיטת רבי שמעון בן אלעזר איז איך גלייך צו חריתו דורך א חיה אזוי ווי חריתו בידי אדם און ממילא איז עס א טריפה. רבה בר בר חנה הוה קאזיל במדברא, רבה בר בר חנה איז געגאנגען אין מדבר, so אונז זעהן מיר אין שס עטליכע מאל אז רבה בר בר חנה האט שפאצירט אין מדבר, ער איז געגאנגען אויפטוהן I guess אויף התבודדות אדער אויפטוהן פאר ניצוצות איך ווייס נישט וואס, אבער ער איז געגאנגען אסאך אין מדבר, די גמרא זאגט אין בבא בתרא, קען זיין ס'איז געווען זיין backyard, okay, געוואוינט אין אריזאנע, I don't know, so די גמרא זאגט אין בבא בתרא ע"ג עמוד ב', א famous מעשה, יא, ס'איז נוגע צו די פרשת, די אראבער, רבה בר חנה איז געגאנגען דארט און דער אראבער האט אים געזאגט קום איך וועל דיך ווייזן ווי די אנשי קרח זענען איינגעשלינגען, ער האט אראפגעלייגט די אויער און ער געהערט ווי מען זאגט משה ותורתו אמת והן בדאים, ער האט אראפגעלייגט די קאפ, ס'איז ארויסגעקומען רויעך. מטבע? א וואס? שמאטע? א וואסער איז פארברענט געווארן, יא. ער האט געוויזן א שמאטע, ס'איז געווארן פארברענט, correct. נאכדעם זעט מען דארט, ער האט געזען דארט אין די מתי מדבר, האט ער אראפגעשניטן איינע פון די ציצית, און ער האט געוואלט מיט דעם מכריע זיין פאר די הלכה צווישן א מחלוקת צווישן בית שמאי און בית הלל, און ער האט זיך נישט געקענט רוקן. האט דער רבי געזען מ'דארף שוין גיין, דער באס דארף שוין פארן, און דער רבה בר בר חנה שטייט נאך דארט מיט די האנט אויסגעשטרעקט, פרעגט ער אים האסטו עפעס גענומען פון דא? אונז האבן א קבלה אז איינער וואס נעמט עפעס קען זיך נישט רירן, האט עס אראפגעלייגט און ער האט געקענט גיין. הרב דויטש פון די Living Torah Museum האט געטראפן אין archaeology, כ'מיין כ'האב עס ארויסגעזאגט ריכטיג, א עפעס א אלטע כלי און ער האט געוואלט מיט דעם מכריע זיין די שיעור פון א כלי פון שיעורים, כ'ווייס נישט צו א לוג צו א סאה whatever it should be. און איינער האט אים געפרעגט ווער זאגט דו קענסט דיך פארלאזן אויף אלטע זאכן וואס דו טרעפסט, ווער זאגט אז דאס איז די ריכטיגע שיעור? האט ער געשיקט די שאלה צו רבי חיים קנייבסקי, האט ער אים צוגעצייכנט צו די גמרא, ער האט געוואלט ברענגען פון archaeology א ראיה צו בית שמאי אדער בית הלל פון די ציצית, ווער זאגט ס'איז געווען די ריכטיגע שיעור? מען טרעפט עפעס קען מען זיך פארלאזן אויף דעם, האט ער געברענגט א ראיה פון די מעשה פון רבה בר בר חנה אז מען קען זיך פארלאזן, מען טרעפט אלטע זאכן קען מען זיך פארלאזן ווען די ריכטיגע שיעור. ווער האט נישט געדענקט? אה, וואס איז געווען האט נישט געדענקט. על כל פנים, רבה בר בר חנה הוה קא. רבה בר בר חנה הוה קאזיל במדברא, ס'דא די סוכות, ס'דא די ציצית רבי, איך רעד נישט פון רבי חיים פנחס שיינבערג, ס'דא א אינגערמאן וואס גייט ארום געבן שיעורים וועגן ציצית, כ'מיין פוקסמאן, ער זאגט איך מיין ס'דא איבער הונדרעט, ער האט איבער הונדרעט סארט ציצית, אנדערע שיעורים, וואס? שיטות. איינער רעדט פון ווייטאג רבותי, איינער איז פארווייטאגט, רבה בר בר חנה דארף א sponsor פאר די mic. רבה בר, ס'ווערט דא physical, מ'דארף נישט קיין mic, ס'וועט נישט לויפן. רבה בר בר חנה הוה קאזיל במדברא איז געגאנגען אין מדבר אשכח הנהו דכרי דצמק ריעא דידהו, האט געטראפן דארטן א bunch פון ווידערן וואס די לונגען זענען געווען צוזאמגעצויגן און מ'האט נישט געוואוסט אויב ס'איז געווען בידי אדם איז עס טרייפה אדער ס'איז געווען בידי שמים עס וועט זיין כשר. אתא שאיל בי מדרשא האט ער געפרעגט וואס איז די הלכה אין בית מדרש? אמרי ליה האבן זיי געזאגט אונז האבן א simple test. בקייטא, טאמער דו מאכסט די טעסט אין די זומער, אייתי משיכלי חיורא, ברענג אזעלכע קערות, אזעלכע גרויסע טעלערס פון חרס וואס זענען ווייס, מיט קילע וואסער, ומלינהו מיא קרירי, לייג אריין קאלטע וואסער, והנחינהו מעת לעת, לאז דארטן ליגן 24 שעה, און בשעת ס'ליגט דארט 24 שעה, אי הדרן בריין, אויב זיי גייען צוריק ווערן געזונט, זיי צוריק ווערן אויפגעפרישט, דאמאלס בידי שמים, ווי ווייסטו אז ס'איז געשען בידי שמים, וכשירה איז עס כשר. ואי לא, אויב זיי בלייבן דארטן פארטריקענט, טריפה וועט עס זיין אויב מען האט דין פון א טריפה. בסיסבא, וואס טוט מען אין די ווינטער, וויאזוי מאכט מען די טעסט? אייתי משיכלי שיחומי, ברענגט מען שווארצע גרויסע טעלערס, ומלינהו מיא פשירי ברענגט ווארעמע וואסער, והנחינהו מעת לעת, מען לאזט עס דארט ליגן 24 hours, אי הדרי בריאי אויב ס'ווערט צוריק געזונט כשירה איז עס כשר, ואי לא און טאמער נישט, טריפה וועט עס זיין א טריפה. נעקסטע פאל די משנה איז געשטאנען הגלידה אויב מ'האט אפגעשיילט די skin פון א בהמה איז ר' מאיר האלט עס איז כשר די חכמים האלטן ס'איז פסול. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא הגלידה א בהמה וואס מ'האט אראפגעצויגן די אור די פעל ר' מאיר מכשיר והחכמים פוסלין ר' מאיר זאגט ס'איז כשר די חכמים זאגן ס'איז פסול. וכבר העיד אלעזר ספרא אבער דער סופר רבי אלעזר האט שוין געזאגט ויוחנן בן גדגדה על הגלידה שפסולה אז די געשיילטע בהמה איז פסול. אמר רבי שמעון בן אלעזר, חזר בו ר' מאיר, צום סוף האט ר' מאיר מודה געווען צו די חכמים אז א בהמה אן קיין skin איז א טרייף. זאגט אבער די גמרא, מכלל, קומט אויס פון די ווערטער פון רבי שמעון בן אלעזר אז ר' מאיר האט חרטה געהאט, דלרבי שמעון בן אלעזר פליג ר' מאיר בגלידה, originally האט ר' מאיר זיך געדינגען, שפעטער האט ער מודה געווען צו די חכמים. והתניא, אבער אונז האבן געלערנט אין א צווייטע ברייתא, אמר רבי שמעון בן אלעזר, לא נחלקו ר' מאיר וחכמים על הגלידה, זענען זיך נישט געטענה'ט וועגן א פיל בהמה, שפסולה אז ס'איז פסול לויט יעדע איינער. כבר העיד רבי אושעיא בנו של רבי יהודה הבשם דער וואס האט פארקויפט בשמים לפני רבי עקיבא משום רבי טרפון, על הגלידה, שפסולה אז ס'איז פסול. יעצט ואם נשתייר בו כסלע, טאמער ס'איז נאך געבליבן כאטשיג די size פון א מטבע פון פעל כשרה העט עס זיין כשר ווייל ס'האט א chance ס'זאל צוריק וואקסן. אבער וואס זעהן מיר פון רבי שמעון בן אלעזר'ס ווערטער? אז רבי מאיר האט זיך קיינמאל נישט געדינגען אויף די חכמים לגבי א געשיילטע בהמה, ער האט אלעמאל געהאלטן ס'איז פסול אזוי ווי די חכמים. רבי שמעון בן אלעזר האט געזאגט אז אין original ברייתא אז רבי מאיר האט זיך געדינגען מתחילה נאר צום סוף האט ער מודה געווען, דא איז משמע ס'איז אלעמאל אזוי געווען די הלכה. אמר רב נחמן בר יצחק מאי לא נחלקו לא עמד ר' מאיר במחלוקתו, ער איז נישט געבליבן מיט דער שיטה נאר צום eventually האט ער חרטה געהאט און האט מודה געווען צו די חכמים אז ס'איז א טרייף אבער אנהייב האט ער זיך טאקע געדינגען דערמיט אזוי ווי רבי שמעון בן אלעזר האט געזאגט אין די ערשטע ברייתא. אמר מר, מ'לערנט אין די ברייתא אם נשתייר בו כסלע אויב ס'איז געבליבן skin אויף די בהמה אז די size פון א coin כשרה איז עס כשר. פרעגט די גמרא היכא where exactly דארף זיין דער שיעור כסלע זאל נאך זיין כשר? אמר רב יהודה אמר שמואל על פני השדרה כולה ס'זאל זיין די לענג פון די גאנצע spine. איבעיא להו האבן בני ישיבה געפרעגט, דאריך וקטין אויב ס'דא א דינע strip, ס'איז זייער שמאל זייער לאנג, דכי מצטרף לה הוי כסלע, imagine א Danish, יא א רינדעכדיגע Danish, א ראגעלע, מ'הייבט אן מיט א לאנגע שטריק און eventually ווערט עס צוזאמגעדרייט צו א circle, so טאמער איז דא א לאנגע strip וואס ווען מ'דרייט עס צוזאמען דעמאלס ווערט עס ווי א סלע איז that good enough? או דילמא אדער קען זיין, לאמיר זאגן א סלע איז א אינטש, די רוחב סלע על פני השדרה כולה, ס'דארף זיין ברייט א אינטש according along די גאנצע spine. תא שמע כ'וועל דיר ברענגען א ראיה, דפרש רב נהוראי בשמיה דשמואל, רב נהוראי האט מפרש געווען אין נאמען פון שמואל, ברוחב כסלע על פני כל השדרה כולה, יא עס דארף זיין אזא לאנגע strip across די גאנצע שדרה. רבה בר בר חנה אמר, ס'דארף זיין ראשי פרקים ביי די joints, ס'דארף נישט זיין across די spine, נאר ביי אלע joints, ביי אלע bendable פלעצער פון די גוף, דארטן דארף עס זיין די size פון א סלע. ר' אלעזר בן אנטיגנוס משום ר' אלעזר ברבי ינאי האמר, מקום טבורו די פלאץ פון די בויך. so האבן מיר געהאט דא דריי שיטות, די size פון די spine, די size פון די בויך, און די size פון אלע joints. יעצט וואס וועט זיין, בעי רבי ינאי ברבי ישמעאל, ניטל מקום שדרה, וכולו קיים, טאמער מ'האט אוועקגענומען לויט די שיטה וואס האלט ס'דארף זיין אויף די spine, ס'איז נישט געווען קיין skin אויף די פלאץ פון די spine but די rest פון די בהמה איז יא געווען צוגעדעקט, so לויט רבי אלעזר ברבי ינאי העט עס זיין כשר, וואס העט זיין ניטל מקום טבורו, מ'האט ס'איז נישט געווען אויף די פלאץ פון די בויך, but וכולו קיים, so לויט רבה בר בר חנה, טאמער ס'איז דא ninety percent פון די גוף נאר נישט יענע פלאץ ווי ער האט געוואלט, איז עס א טריפה אדער נישט? ניטלו ראשי פרקים וכולו קיים מאי וואס העט דעמאלס זיין די שיעור? תיקו די אלע בלייבט מען ביי א שאלה. ווייל די אלע האבן געהאלטן אז די שיעור איז כסלע אויף א certain פלאץ פון די גוף ווייל ס'קען זיך נאך אויפוועקן. אמר רב, כל העור כולו מציל בגלידה, די גאנצע גוף טאמער ס'דא די size פון א סלע ראטעוועט די בהמה אז ס'וועט נישט ווערן קיין טרייפן ווייל ווילאנג ס'האט די size קען עס נאך צוריק וואקסן, חוץ מעור בית הפרסות, חוץ פון די פעל וואס איז אויף די פלאץ פון די פרסות, וואס איז די פרסות? א בהמה, א מענטש האט צוויי joints אין די פיס, right? ס'דא די knee און ס'דא די ankle. א בהמה האט, ס'זעט אויס אזוי ווי דריי, ס'איז דא די upper thigh, ס'איז דא above די knee אזא קליינע joint, און נאכדעם איז דא towards די bottom, so ס'איז די די פעל איז דארט זייער זייער דין, so ס'איז נישט considered אזוי ווי א פעל, ס'איז מער אזוי ווי א שטיקל פלייש, ס'איז מעור בית הפרסות, רבי יוחנן אמר אפילו עור בית הפרסות, נמי מציל קען אויך ראטעווען אז ס'זאל נישט ווערן קיין טרייפה. ס'ברויך מען אייער רבי אסי מיט רבי יוחנן, עור בית הפרסות וואס איז געבליבן דארטן כסלע, מהו שיציל בגלידה, גייט עס דא העלפט אז ס'זאל נישט הייסן קיין געשיילטע בהמה, קען עס נאך צוריקוואקסן, could it regenerate, reinvigorate, אז ס'זאל קענען צודעקן די rest פון די body אדער נישט? אמר ליה האט רבי יוחנן געזאגט, מציל ס'וועט ראטעווען. אמר ליה האט רבי אסי געזאגט צו רבי יוחנן למאן תני רבינו, דו רבי האסט אונז געלערנט אין א משנה, אלו שעורותיהן כבשרן, די following איז די פעל האט א דין אזוי ווי פלייש לגבי דיני טומאה, און איינער פון זיי איז עור בית הפרסות, אז די פעל האט א דין אזוי ווי פלייש. so וואס רעדט מען דארטן? א בהמה וואס איז געשטארבן אן שחיטה האט א דין פון נבילה. א כזית פלייש איז מטמא מיט טומאת נבילה. די פעל וואס איז הארט ס'איז נישט ראוי לאכילה, הייסט נישט קיין פלייש, אויב אזוי איז עס נישט מטמא בטומאת נבילה. זאגט אבער די משנה, ס'דא פארשידענע פעלן וואס זענען אזוי ווייך און זענען ראוי לאכילה, האט עס א דין אזוי ווי פלייש און ס'איז יא מטמא בנבילה. איינע פון די פליישן פון די skins וואס זענען אזוי ווי פלייש איז די עור שבית הפרסות. אבער זעה איך פון די משנה אז די עור פון די פלאץ פון די פרסות הייסט נישט אזוי ווי פעל, פארקערט ס'הייסט אזוי ווי פלייש, אויב אזוי קען ער נישט ראטעווען די בהמה לגבי געשיילטע פעל, ווייל ס'האט נישט קיין דין ווי פעל. אמר ליה האט ער געזאגט אל תקני פרעג מיך נישט קיין קשיא פון דער משנה, שבלשון יחיד אני שונה אותה, איך האלט אז יענע משנה איז נאר א דעת יחיד, אבער רוב האלטן אז ס'נישט אזוי ווי די הלכה ממילא קענסטו נישט פרעגן קיין קשיא. קשיא פון דעם. ווי זע איך אז ס'איז א דעת יחיד? דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא. השוחט את העולה להקטיר כזית מעור של תחת העליה. איינער וואס שעכט א קרבן עולה און האט אינזין אז ער גייט א כזית פון די פלייש וואס איז אונטער די וויידל גייט ער עסן חוץ למקומו, אינדרויסן פון די official territory ווי מ'מעג עס עסן, פסול איז די בהמה פסול ואין בו כרת ווייל פאר חוץ למקומו איז נישט קיין איסור כרת. טאמער האט אינזין חוץ לזמנו וואס דא איז שוין יא דא א איסור כרת און פיגול איז עס פיגול וחייבין עליו כרת. אליעזר בן יהודה איש איבלים איז א נאמען פון א שטאט, היינט איז אויך דא א שטאט אין גליל לעבן שפרעם וואס הייסט איבלין, similar, very similar, אמר האט געזאגט משום רבי יעקב, וכן היה רבי שמעון בן יהודה איש עיקוס, נאך א דערפל, אומר, איך מיין ס'איז לעבן סקווער, אומר משום רבי שמעון, אחד עור בית הפרסות, אז סיי די פעל פון די בית הפרסות, ואחד עור, לעבן טאהש, איינער פון די צוויי, ואחד עור הראש של עגל הרך, די עור פון די קאפ פון א ווייעכע שעפעלע, פון א קעלבל, ואחד עור של תחת העליה, וכל שמנו חכמים גבי טומאה, וואס מ'האט דארטן אויסגערעכנט, אלו שעורותיהן כבשרן האבן זייער פעל א דין אזוי ווי אזוי ווי די פלייש, להביא עור בית הבושת, די עור פון די רחם פון א בהמה א נקבה, אויב מ'האט געשחט מיט א מחשבה צו עסן די א כזית פון די פלעצער חוץ למקומו איז פסול ואין בו כרת. חוץ לזמנו איז די קרבן פיגול וחייבים עליו כרת ווייל די פעל איז considered אזוי ווי פלייש און האסט א זין אזוי ווי עס געשאכטן די פלייש מיט די עולה מיט אזא סארט מחשבה סאו טייל העט זיין חוץ למקומו העט זיין א איסור פסול ס'העט זיין א הארבע איסור אבער כרת נישט און חוץ לזמנו העט זיין העט זיין א איסור כרת אבער זעה איך פון די ברייתא ווער איז געווען די בעל המנדרא רבי אליעזר בן יהודה איש איבלים בשם רבי יעקב און רבי שמעון בן יהודה איש כפר עיקוס בשם רבי שמעון זיי האלטן אז די אלע זענען considered אזוי ווי פלייש. די תנא קמא האלט אז דווקא די עור וואס תחת העליה, אבער אלע אנדערע, די עור בית הפרוסת הייסט אזוי ווי די עור און נישט קיין פלייש, און דאס איז די דעת הרבים, האלט רבי יוחנן, די משנה ווייטער איז דעת יחיד און מען פסק'נט נישט אזוי, נאר מען פסק'נט אזוי ווי די רבים וואס האלטן אז די עור בית הפרוסת האט א דין אזוי ווי פעל, און ממילא טאמער טאמער איז דארט דא געבליבן אביסל פעל וועט עס נאך נישט ווערן קיין טרייפה ווייל ס'איז געווארן אפגעשיידט ס'וועט ראטעווען פון ווערן א טרייפה. פרשת בלק שטייט אין פסוק, הן עם לבדד ישכון ובגוים לא יתחשב. די הצלחה פון כלל ישראל איז ווען זיי זענען לבדד, זיי ווערן נישט אויסגעמישט פון די גוים. אבער דאס קען מען אלץ זאגן ווען די אידן וואוינען אין ארץ ישראל, ס'איז דא א בית המקדש און מ'איז completely separated פון די גוים. אבער וואס זאל מען טון בימי הגלות? physically וואוינט מען צווישן די גוים, מפוזר ומפורד בין העמים, ווי אזוי קען מען זיך האלטן? זאגט רבי יוסף ענגעל, די עצה אויף דעם איז, מען זאל נישט טראכטן אזוי ווי די גוים, צו קען זיין ער מיינט מען זאל זיך נישט טראכטן וועגן די גוים, don't טראכט נישט פון זיי בכלל, נישט טראכט נישט אזוי ווי זיי, טראכט נישט פון זיי בכלל, טו נישט אזוי ווי זיי, פיר דיך נישט אויף אזוי ווי זיי, און ממילא דאמאלס אפילו מען וואוינט צווישן זיי איז כאילו מען נישט דארט, האט דער בלעם געזאגט, הן עם לבדד ישכון, די official מהלך איז, זיי separated, וואוין נישט צוזאמען מיט זיי. וואוין separate, איי עסטו פרעגן מען וואוינט דאך צוזאמען מיט זיי, אויף דעם איז די תירוץ, ובגוים לא יתחשב, טראכט נישט פון זיי, טראכט נישט אזוי ווי זיי, עסט דיך קענען האלטן, די אייבערשטער זאל העלפן מען זאל מצליח זיין אין דעם, on that note, thank you for listening, have a wonderful evening. שכוח.